Morning teenage yake. Nde ngozi zina zovuta kuzimvetsa iti ngozi ikatichitike. Abambo awa dzinaonda Keith McAllister azaka 61 amakhala ku USA ndi akazawo ndi ana ndi akuti akazawo anadwala amayenera kupita ku chipatala akapange MRI scan ija yomwe amachita kulowamo amachita kulowetsa ndi apita kumeneko anapezeka kuti scan inayamba akazawo analowa ndi paja malinga ndi malamulo a MRI imatanthauza magnetic resonance imaging eti it's magnetic ndi amaletsa chilichonse chachitsulo kaya maringi amene zibangiri manecklace china chilichonse amakuwuzani kuti chotsani mukasiye pambali musanapite kumeneko chifukwa cha machinicho ncha magnetic ndi awaso atana auza zomwezo of course Keith sanalowe nawo amayenera kudikirira room ya panja akazawo analowa mmene muja scan yachitika ndi atamaliza anafuwula kuti come and help me kuti adzuke ndi Keith aja anathamanga atangomva kungothamanga kulowa chomwe anayiwala Keith nchonera kuti anavala chicheni akuti chichenicho amayenda nacho pena paliponse chachikulu cha 9 kgs ati chi weight chain chomwe amathandizira ngati part of exercise koma anachizolowera amachikonda amayenda nacho pena paliponse ndi atanangolowa mulumumo MRI machine chakoka kuchoka pomwe analipo nanga si chicheni chili pakhosi changu afwamphula kuchoka komwe analiko ndi kumenya chimashinicho nanga chichenicho chinakamata machine acha na mmene mapangira magnet kungumata pa koma chili nkhosi ndifati chinapanga mwa force kwambiri chawachola khosi amenyetseka pa chimashini paja ndi anakhala kuti amatirira pa machine paja akazawo aja kudzuka pamene paja kufuula technician wawo MRI yokulowa mmene onse kumayesera kuti amukoke kumbambo uja Keith tusazachoka atamata pamene paja atachoka khosili komanso akuti mtimawo kumangopanga heart attack pamene mpaka naimba foni ku polisi atipatenga 1 hour kuti akwanitse mpaka na kumutani kumukanganula ola atachizimisa chimashinicho magnetic engine sinachoke magnetic force inalita matabe pamene pachapa apezoti apita naye ku chipatala zinachitika pa 16 July mene mati pa 17 July Keith mpaka natani amwalira just like that chifukwa cha chimashinicho eti ndi ngozi yake tikuza kuicha kuti freak accident zovuta kuzimvetsa kuti basi just like that koma zinazeti kumangwesera kumvera malamulo akati ya icho tsani zinthu zanu za metal zachani zimashini zina zinzoopsa imene ndene la update chabe zomwe zachitika ku USA akazawo Keith alira usati masewera chilomvetsa chisoni zikomo kwambiri. I'm not able to sleep. I'm barely eating. I just can't believe I still trying to wrap my head around the whole thing. He waved goodbye to me, and then his whole body went limp. At that instant, the machine switched him around, pulled him in, and he hit the MRI.